Witam w kolejnym odcinku i dzisiaj zapraszam na podsumowanie 2 sezonów na rowerze Cross Esker 2.0 generacji pierwszej po przejechaniu około 10 000 km. No i co tutaj mogę poradzić, jeśli ktoś by chciał kupić taki używany rower. Po tym drugim sezonie nadal uważam, że Cross Esker 2.0 pierwszej czy drugiej generacji jest to dobre rozwiązanie na pierwszego gravela, no jednak wyszły tutaj takie smaczki, o których bym chciał powiedzieć i o których na pewno trzeba by było wiedzieć. Pierwszą istotną rzeczą, która mi tutaj wyszła w drugim sezonie, są koła, a konkretniej tylne koło. No tutaj miałem z tym kołem niestety dosyć spory problem i musiałem kupić nowe koła. Problem był takiej natury, że oryginalne koła w tym moim Crossie Eskerze 2.0 pierwszej generacji, to jest rocznik bodajże 2023, druga generacja rozpoczyna się od rocznika 2024. No te koła były na jakichś chińskich piastach i do nich nie ma absolutnie żadnych części zamiennych. Na tylnej piaście pojawił się naprawdę duży luz. Próbowałem to naprawić poprzez wymianę łożysk. Niestety nic to nie dało. Później kombinowałem jeszcze z bębenkiem. Tam taki drucik, który okala zębatki. Wydaje mi się, że on się tam urwał w pewnym miejscu. No próbowałem jakiegoś zamiennika od piasty Novatek, ale też to nic nie dało. Ale też mi się wydaje, że to bym musiał po prostu w bębenku wymienić też łożyska, no ale już się nie chciałem z tym bawić, wolałem kupić nowe koło. Także trzeba pamiętać o tym, że jeśli będziecie kupować Crossa Eskera 2.0 pierwszej generacji, no to musicie sprawdzić, jaka tam jest z tyłu piasta, no bo jeśli jest to jakiś Chińczyk, no to raczej nie ma szans, żeby znaleźć do niego jakieś części zamienne. Trzeba będzie wymienić albo całą piastę, albo koło. Ja się zdecydowałem na rozwiązanie takie bardziej pewne, że tak powiem, i popularne tutaj w świecie gravelowym, czyli TT Swissy G1800. No jest to co prawda najtańszy model kół gravelowych od tego producenta, ale są to rozwiązania znane, przetestowane i też z ogromem części, które można dostać i nie będzie z nimi problemu. W Crossie Eskerze 2.0 jest oczywiście zamontowany normalnie układ napędowy Microshift Advent X. Jest on 10-rzędowy, no ale ta piasta w tych kołach od TT Swissa ma taką możliwość upgrade'u do bębenka nawet na 12 przełożeń, więc to są też koła, które pozwalają myśleć o jakichś upgrade'ach i tak naprawdę by mogły zostać ze mną tak długo, jak będę jeździł na gravelu, jeśli ich gdzieś tam nie wiadomo jak nie pokrzywi. Jeśli chodzi jeszcze o te nowe koła, to jeśli ktoś lubi jeździć na dętkach, no to powiem szczerze, że jest dosyć spory problem. No bo te nowe obręcze i te bardziej renomowanych firm są oczywiście przystosowane do tubelessa. No i w takim przypadku nałożyć taką oponę, jak ja tu mam, 50 mm lub 45 mm z tyłu. One nie są drutowane, tylko zwijane, ale i tak jest mega ciężko, więc nie wyobrażam sobie jeżdżenia na dłuższą metę na dętkach, więc będę przechodził też na mleko, ale to myślę, że już po sezonie zimowym, bo nie wiem szczerze mówiąc, jak takie mleko się zachowuje w zimie przy niskich temperaturach. Drugą dość nieprzyjemną sprawą, która mi wyszła w tym sezonie, są te otwory montażowe. No niestety się okazało tak, że chciałem sobie pojechać na bikepacking. No w sumie pojechałem i się tam wszystko dobrze skończyło. No tylko przymocowałem bagażnik Sports Arsenal czeskiej firmy. Nie jest to jakiś nie wiadomo jaki high-endowy bagażnik, no ale też nie jest to jakiś tani Chińczyk. No i po tam kilkunastu kilometrach się okazało, że śruby mi wylatują z tych gwintów, które są do mocowania bagażnika. Nie wiem, czy to jest tylko u mnie taki przypadek, czy to jest jakiś większy problem w tych starych Eskerach pierwszej generacji, no ale myślę, że warto na to zwrócić uwagę i chciałem Was o tym poinformować. I to by było na tyle, jeśli chodzi o jakieś większe problemy. No poza tą piastą z tyłu nie miałem jakichś większych problemów z tym rowerem. Zaskoczyła mnie też miło korba. Jest to jakiś zwykły ProWheel. Tutaj zmieniłem tylko zębatkę też na Chińczyka
Dekasę 40 i od jakiegoś czasu też już jeżdżę na SPD-kach, ale o tym myślę, że będzie osobny odcinek. Jeśli chodzi o napęd Microshifta, no to ja tutaj nie mam nic do zarzucenia do takich amatorskich wyścigów, jakich ja jeździłem w tym sezonie, czyli tam 2 razy Shoot Rose, raz gravel w Lginiu. Taki napęd mi spokojnie wystarcza. W tym sezonie zamontowałem większą zębatkę, tym razem na 48 zębów. Także tak jak mówiłem, Cross Esker 2.0 pierwszej czy drugiej generacji to dobre rozwiązanie jako pierwszy gravel lub dla mniej wymagających użytkowników. No jestem ciekaw, czy ktoś miał podobne problemy z tymi piastami i z tymi otworami montażowymi na bagażniki. Także dajcie znać w komentarzach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.